Nyang teurimong rumoh nyoe Teungku, gobnyan ka na rumoh. Beuneuteupeu lé droeneuh, ureuëng nyang meuseudeukah keu rumoh nyoe, gobnyan gohlom na rumoh. Mantong lam rantô wai pat. Tapi geucok péng bacut, ata nyang jeuet geukirém. Meunyoe i Malaya na nyang kirém 5 ringgit, na nyang 10 ringgit, na nyang 50 ringgit. Ubé-bé mampu geulah. Ureuëng nyan mandum ureuëng rantô, mantong tinggai lam rantô. Geuteubiet dari gampông geubeudôh geujak meurantô kareuna hana rumoh. Geuteupeue droe geuh hana rumoh, teutapi kareuna juga na geubeuet-beuet, "Man la yarham la yurham," neupeugah lé Nabi. Han tasayang keu gob, hana geusayang keu geutanyoe lé Allah. Dang-dang lheueh rumoh droe geuh, ka kheueh geumeuseudeukah geupeugöt rumoh gob. Dan na cit geureumpok keumudahan-keumudahan nyang neubri lé Allah Taala dalam perantauan. Teungku-teungku banmandum, bahaya rayeuk cara meutuah. Meunyoe geutanyoe tatiek-tiek boh, takubah-kubah, tangieng siblah mata, ureuëng nyang susah dalam dunia nyoe. Tanyoe berulang kali tadeungoe beurita nyang jeuet keu keucewa até. Keujadian ka padum-padum boh keujadian nyang sabe-sabe na. Nyoe lawét nyoe cit na deuh Teungku bak TikTok. Lawét nyoe na deuh bak media sosial. Ureuëng Aceh nyang ka murtad ipeugöt pengumuman ipakat ureuëng Aceh laén untuk tem murtad sapat ngon jih. Ibi péng ipeugah. Ngon basa Aceh ipeugah haba. Iboh ju nan droe murtadin, iboh nan droe. Bangga deungon jeuet keu ureuëng murtad. Na nyang i dalam nanggroe, na nyang i luwa nanggroe. Ipeugöt pengumuman, ureuëng Aceh nyang han ék lé neupreh gasien, nyang han ék lé neukheun gasien, nyang hana soe bantu neuh, neuseutôt lôn. Ipeugah Yesus siap geubantu, geubantu gata. Na ureuëng takot bahaya keu peumeunarek. Kareuna Iblih nyoe, nyang iseutôt lé Iblih ureuëng gasien. Ureuëng gasien teuk. Nyang peurtama nyang iseutôt lé Iblih ureuëng gasien hareuta. Nyang brat that imita lé Iblih ureuëng gasien ileumèe. Akan bisa dijebak. Lôn juga secara pribadi, hana lôn peugah bak ureuëng laén. Na lôn tangani masalah-masalah nyang lagée meunan, na padum-padum boh masalah. Na aneuëk miet geutanyoe itamong agama gob gara-gara han ikheun deuk. Na syedara geutanyoe ka geutamong lam agama laén, lam agama murtad. Gara-gara gobnyan meuikat-ikat ngon utang i gampông. Geumutang bak ureuëng jih han ibi, geumutang bak ureuëng jih han ibi. Keu lheueh buet geucok péng rentenir. Nyoe keupada tokoh-tokoh masyarakat, keupada aneuëk muda gampông dan keupada mandum masyarakat. Kamoe peuingat, lôn peuingat, bék neucok péng simpan pinjam. Hana yue bayeue awaknyan. Itamah na, ipreh singoh watée han ék tabayeue lé, ijok keureutah yue teken. Ka lheueh keujadian, pat bak sagoe ureuëng timu. 3 thon nyang ka u likot. Euntak uroe nyoe hana woe lé bak thon. Pat inoe ka sajan gob. Gara-gara gasien meucuet-cuet ngon péng rentenir. Han maté deuk teungku gara-gara tanyoe gasien. Dan geutanyoe nyang na lam gampông walaupun kon ureuëng kaya, tameungieng-ngieng teungku, BMU nyoe cuman kamoe pakat meukalon-kalon keulayi. Lagée geupeurintah lé Nabi, untuk tameungieng-ngieng kalon, tameubri-bri. Bék tajak preh syedara geutanyoe geujak mudeb ngon péng hareuem. Na ureuëng gasien aneuëk di dayah, ka iteulipon lé aneuëk, ka ipeugah lé aneuëk jih hana beulanja, hana lé breueh. Geubeudôh ma, geubeudôh yah, hai geujak mutang péng bak geutanyoe. Hana tapeugah. Ipeugah lé aneuëk, "Mak, ilôn nyang hana neukirém péng lôn kuwoe gampông jeuet." Geuklik ma, nyan nyang deuh lam pikeran geuh, tok awak bi péng simpan pinjam. Geulakée péng 500 ribée, geubloe breueh saboh sak, geucok siteungoh geukirém u dayah, siteungoh treuk geukubah i rumoh. Nyang taneuk peugah, ék malém aneuëk meutuwah nyoe, ibeuet ngon péng hareuem. Ngon péng riba, tapi gobnyan hana geudong peulaku. Peue sabab? Alasan mandum gara-gara teupaksa. Pakon teupaksa? Kareuna ureuëng lingka hana lé geutem peuduli, kareuna tanyoe ureuëng lingka han tatem lé mubi-bi. Seumoga deungon keuhadiran rumoh BMU inoe di gampông Rusip Ara nyoe, kamoe lôn ateueh nama Ketua Harian, Ketua Umum BMU, dan segenap Barisan Muda Umat Pusat, dan juga BMU nyang na dalam daerah, mengucapkan terima kasih banyak kepada mandum para donatur, para simpatisan, para pendukung kebajikan, baik nyang na di daerah luwa, wabil khusus nyang na inoe gampông. Syedara meutuwah, tameungieng-ngieng syedara meutuwah, bék sampai syedara geutanyoe meumasalah deungon ngon gob. Alhamdulillah, nyoe pat cuntoh ka lheueh tajok. Oh, han ék tapeugöt moton lagèe nyoe. Tapéh-péh mantong bèk itamong ié ujeuen. Taci bayang meunyoe aneuk tanyoe iéh lam ujeuen lagèe ujeuen lawét nyoe. Meunyoe andai kata awai-awai teungku han tatoh peugah, cit ka tatoh ju bayang. Meunyoe ujeuen lagèe malam baroe raya, nyoe kak nyoe ngon ié mata, wah ngeudahong peuda pih. Geutôb keudeh, itamong ié rot sagoe jih. Geutôb bak sagoe jih, itamong ié rot leumpik jih. Aneuk geuhai deuhom muthom pih. Hai mak lôn ka bulut ku. Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe keujadian nyan ateueh keuluwarga tanyoe beuki. Hana neurasa nyan. Bèk neupike ban droen ka na rumoh beutôn nyan, ka na paih muthom aneuk sampoe maté han lu. Malam nyoe geumpa singoh beungoh, pak rumoh nyan. Meunyoe tanyoe han tatem bantu gob, han geubantu tanyoe lé Allah. Singoh watèe talakèe bantu lé geutanyoe, mandum ureueng peugah, "Han kurumpok bantu kah lôn. Lôn na buet droe." Geutôb pintoe até lé Allah keu ureueng laén, kareuna tanyoe hana pernah tabuka até keu ureueng laén. Kiban keuneuk tôb, plastik tok sikrek, geutôb sagoe jih itamong lam sagoe nyoe. Geutôb lam sagoe nyoe itamong lam sagoe jih. Lôn pribadi watèe geupeuleumah rumoh nyoe dasar, han kupatéh. Lagèe ureueng laén kheun bak Teungku Syahrom di, tapi lôn hana kumusu rayeuk. Ék na teuma ureueng Aceh uroe nyoe geuéh lam weue leumo. Geuseuôt lé Teungku Syahrom, "Meunyoe nyan tanyong Abiya man, ék na man ureueng Aceh éh lam weue leumo lagèe droen peugah di sampéng dayah droen." Lagèe kupéh-péh, Bapak. Lheueh kutanyong gob, idroe pih meunan. Meunyoe di teumpat takeurija, kewalahan, hék, bosan. Nyoe uroe nyoe na ureueng meuseureutôh droe. Beumeutamah lah anggota BMU meuseureutôh droe. Walaupun neujok 1000, 5000, neumeujok-jok ju. Meunan sidroe nyang neujok, bèk neujok bak kamoe, bèk neujok bak lôn. Neujok bak rekening, nyan inan na rekening nyang memang hana tatôb-tôb, rekening nyan memang teuhah sabe. Oh, teungoh peugöt rumoh, hana peugöt rumoh, meunyoe neujok-neujok laju, nyan péng nyan teungku cukup le ho tapakèk. Nyoe kan, nyoe pat rumoh nyoe ka na, nyoe keumagun pat di kakak. Nyoe peureuséh tajok bilék ka namiet dayah. Hana sajoe. Engkat ka na dapu. Pat biasa magun, ha? Inan jih bak teumpat duek-duek nyan, berarti lheueh na magun neujok kompor namé. Bak that ju berarti na éh sampéng kompor. Di sampéng kompor nyan ju. Berarti magun bak ruang tamu. Pak Camat, bak ruang tamu, Pak Camat magun. Semoga nyoe deungon kehadiran Pak Sekcam, insya Allah tameudoa ka hana permanen Pak Sekcam neupeugöt semi-semi permanen. Insya Allah uroe nyoe na tiplek bak lôn waun. That treuk nyoe hana lôn jok lé bak BMU, lôn jok bak droen. Berarti nyoe ka kulantik droen ketua panitia peugöt teungku. Ha, insya Allah taala na seudeukah nyoe pat BU bak lôn. Ha, tameuripée-ripée nyoe pat pih ka na ladôm, nyoe pat na bacut, tapeukab-peukab, beuna dapu, man meunyoe teukeudi hana, na tanoh ka dilikot jih bacut treuk. Hana lé. Berarti meunyoe tapeugah dapu, tapeugah ateueh lueng. Ateueh lueng berarti. Nyoe na Pak Sekcam, nyoe ka kulakée idin Pak Sekcam. Dang-dang na tanoh, berarti nyoe tasong glab, lueng nyoe tapeudab. Ya, hana dong peugah. Pat na tanoh nang biu. Hai, nyang laén daripada nyoe pat na tanoh biu. Man dapu nyoe tanoh peugah, pat peugah? Nyoe kan hon. Dan nyoe bèk sampai na solusi bak lôn na lampôh bacut sampai lampôh jeurah. Nyan ka kailanya agak nyan berarti agak nyan tiep uroe ya arah breuh keudéh sampai lampôh jeurah. Nyan bèk neuwoe lé neumita kapan-kapan, deh. Ha. Teuma nyoe lagèe nyoe, nyoe kiban solusi. Nyoe kan? Nyoe teuka masalah. Jeuet lah tamita péng uroe nyoe, insya Allah taala na péng. Meunyoe teukeudi tameukheun-kheun uroe nyoe, padub sép keu dapu tatanyong bak utôh, takheun laju meulimong juta, insya Allah. Gohlom jeuem poh sa, lôn jamin, insya Allah. Ngon keukayaan Allah, ngon ridha Rasulillah, na péng 5 juta nyan. Tapi, pat tapeugöt? Nyoe pat tapeugöt? Nyoe teungku masalah bagi geutanyoe. Na péng ka hana tateupat peugöt, na óh watèe na pat peugöt, na ureueng bi lampôh ka hana péng. Berarti rumit that kehidupan geutanyoe, masyarakat uroe nyoe nyang memang gohlom deuh solusi nyang lagak. Seumoga ngon taduek nyoe uroe nyoe ramé-ramé. Nyoe tapeugah haba sira tamusyawarah, pakiban cara nyang leubeh islah, nyang leubeh maslahah untuk tabantu tatangani aneuk-aneuk meutuwah nyoe. Nyoe uroe nyoe jih teungku rayeuk nyoe. Nyoe aneuk manyak nyoe singoh nyang cut-cut nyoe. Meunyoe rumoh nyoe mantong na, ikalon tulisan, jih uroe nyoe gohlom muphom BMU nyan. Teutapi jih iteupeue nyang bahwa na rumoh hana lé jiéh lam ateueh tanoh lagée beureugon, gara-gara na ureuëng Islam geujak ramé-ramé geujak peugét rumoh jih. Nyoe aneuk nyoe, nyoe nyang toh hai ka aneuk droeneuh? Na agam. Nyang toh? Oh, nyoe nyang bajée itam nyoe. Ha, keunoe aneuk siat. Ha, padum ka umu keuh? 18. 18, pai jak beuet? Hana ka beuet? Padum droe? Nyoe sidroe, nyoe sidroe. Lhée. Idroe keuh, idroe, idroe keuh. Ha, pat ka beuet? Ha? Di gampông. Ka beuet jingim lé jih? Pak Isi, indak tahu. Nyoe ka undang dulu. Jadi meunoe. Ngak pui lam rumoh bacut, ngak meuhiluah rumoh bacut dulu. Di rumoh Abu Nawa haju. Pu ka ramé-ramé han lôt rumoh. Geupeutanyong lé ureuëng bak Abu Nawa, gak dai geupeudeuh ureuëng gak tanyong bak Abu Nawa. Hai Abu, kok hék lôn udeb. Pakai udeb rumoh ku kok cék, aneuk miet kok jai. Seumpit keudeh hana kutuho muplueng pih. Hugoe ku keudeh. Geutanyong lé Abu Nawa, nyang kalon na pasoe dalam peue kuah.